Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Prat Wan Ladaw hta 16 ngu na laban rai nga ai. Marku a laika, daw kaba 6, daw kaji 34, shing rai shi pru nna, masha wunawng wuwa kaba mu mada ai hte, shanhte gaw rai mai wa n nga ai sagu hpung hte bung nga ma ai majaw, shi shanhte hpe matsan dum nna, law law shadum sharin ya mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, sagu ni a lam hte seng nna, sagu rem ni tsun ai hta, sagu ni gaw mungkan ga e nga ai dusat yamnga ni hta grau nna si mani ai dusat yamnga hpan langai re nga nna e tsun da nga ai. Sagu ngu ai dusat hpan gaw laga dusat ni hte hkrum yang bai n ginhtang gasat chye ai, sumnung shingdi ai dusat baw hpan rai nga ai. Sagu ni gaw shi hkrai shat malu masha hpe n chye tam sha ai ni mung rai nga ai. Sagu rem wa woi awn ai hpang e hkan nang nna, lam hkan mu ai tsingdu shat malu masha ni hpe di sha chye ai ni mung rai nga ai. Bai nna e, dumsu ni hte bainam ni hpe rem yang gaw, shanhte a hpang kawn rem hkang ra ai rai nga ai. Sagu ni hpe bai rai yang gaw, shawng kaw nna woi ra ai. Woi nna e, sali ai udat shara de woi sa ra ai rai nga ai. Hka jaw lu mayu yang, hka nga ai shara de woi sa ra ai ni mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat e, wenyi malu masha hku nna, kaja ai sagu rem wa hte seng ai lam, bai sagu hpung ngu na, anhte ni hte seng ai lam, ndai ga baw lahkawng hte n-gun jaw garang kachyan mayu ai. Kaja ai sagu rem wa ngu ai gaw, Madu Yesu shi hkum nan shingte nna tsun la ai lam mung rai nga ai. Madu Yesu gaw kaja ai sagu rem wa rai nga ai. Bai Madu Yesu gaw anhte a wenyi hpe lam woi ningshawng ya ai wa mung rai nga ai. Shi Madu gaw shawng kaw nna galoi mung lam woi ya ai. Dai majaw shi a hpang e anhte gaw hkan nang ra ai ni mung rai nga ai. Sagu hpung hpe kasi kaja madun ai hte, kyang lailen ni hku nna mung n-gun dat rai shakut shaja dan ai hte, lam woi ningshawng ya ai wa mung rai nga ai. Madu Yesu gaw shi garai n sharin achyin ya shi yang, kasi kaja madun ai, kaja ai Madu ngu na mung rai nga ai. Kaja ai sagu rem wa, Madu Yesu gaw sumsin amu na yu wa ai, tengman ai mungga rai nga ai. Madu Yesu gaw sumsin amu mungdan de bai du wa hkra sa ai, hkye hkrang la ai lam madung rai nga ai. Lam jaw teng nna, lam n shut na matu, makawp maga ya ai hte, ung ang ai lam ni n byin hkra, ga si sakse hkrak jaw da ya nga ai. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 6 hta, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa hpang de n du wa lu ai, nga nna e asan sha tsun da nga ai. San seng dik, chyoi pra dik rai taw nga ninglen, sagu hpung ngu na, anhte kashu kasha ni hpe myit grai shang sha nna, lam woi ya nga ai. Myihtoi ni a tau nau hkaw tsun da ai lam hpe jahpring tsup ya ai wa mung rai nga ai. Mawshe a tara upade ni hpe hkan shatup ai, Jajum mungga hte maren hkawm sa lu na matu, ra kadawn ai chyeju ni hpe galoi mung jaw ya nga ai. Ndai zawn lam ni hku nna, kaja ai sagu rem wa Madu Yesu gaw masha yawng hpe sumsing ja mungdan de lam woi ningshawng ya nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja ai sagu rem wa Madu Yesu gaw anhte yawng a myit masin wenyi hpe malu masha jaw rai nna n-gun ban ya nga ai. Dai majaw, malu masha hpan masum nga ai lam hpe tsun dan mayu ai. Shawng nnan gaw, shi a mungga ngu ai malu masha hku nna, anhte a wenyi hpe n-gun ban ya ai lam rai nga ai. Mahte a laika, daw kaba 4, daw kaji 4 hta shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna tsun da nga ai. 1 Timote, daw kaba 4, daw kaji 8 kaw na 9 hta, kaning rai nme law, hkumhkrang hpe jahpan ai lam gaw, akyu loi sha mi nga ai rai timung, tara hkungga ai myit gaw lam shagu hta akyu nga ai rai nna, ndai prat hte rai timung, htawm hpang na prat hte rai timung, seng ang ai ga ndat rawng nga ai. Dai mungga gaw tengman ai hte kaja wa hkam la ging ai ga rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Lahkawng hta gaw, shi a shaman chyeju ngu na malu masha hte anhte a wenyi hpe jahkru shakat ya ai lam rai nga ai. Tara hkan shadik ai hta yak hkak jam jau lam ni hpe tawt lai lu shangun ai, n-gun lu shangun ai, bai akyu chyeju ni hpe lu shangun ai, akyu pru shangun ai lam ni rai nga ai. Masum hta gaw, shi a hkum hte sai jaw sha ai lam rai nga ai. Pru mat wa ai laika, daw kaba 24, daw kaji 8 hta, Mawshe gaw dai sai la nna, shawa masha ni hpe lapri bun let yu mu, sai ndai gaw, ndai amu a lam mahkra hta Karai Kasang nanhte hpe yin la ai ga shaka asai rai nga ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Bai nna, Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 55 hta, kaning rai nme law, nye a ashan gaw tengman ai sha hpa rai li ai, nye a sai mung tengman ai lu hpa rai li ai, nga nna tsun da nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 7 kaw na 8 hta, shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai Kasha a asai hta nan, htingrai htingrat na lam hte yubak raw dat kau na akyu anhte lu la sagaw ai. Shi a shawang myit na sung htum ai lam anhte hpe shadan dan yang, dai chyeju gaw hpaji byeng ya hte hkumhpan ai lam nlang hte hte anhte hta e law htam wa ai, nga nna mung tsun da nga ai. Kaja ai sagu rem wa Madu Yesu gaw, sagu hpung rai nga ai anhte ni hpe shi a malu masha hte jaw sha nna, n-gun ban ya ai sha n-ga, anhte hpe galoi mung makaw maga ya nga ai. Htingnut koi yan mat ai lam ngu ai gaw, galoi mung n nga ai. Sagu rem wa Madu Yesu gaw, shi a singkaw shanip npu e anhte hpe bang da nna, galoi mung makawp maga da ya ai. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 10 hta, lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw, sagu ni a asak hkrung lu na hte, nhpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring nngai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, sagu hpung ngu ai anhte a lam hte seng nna bai yu ga, nga yang, lam masum nga nga ai. Langai hta gaw, sagu rem wa n nga ai sagu hpung gaw, gara de sa na n chye rai, lam dan mat chye nga ai. Kalang marang sagu hpung ngu na anhte ni mung, anhte a prat hta e wam wam dam dam rai nga nna, prat a lam mahkrun ngu na mat ai hte anhte byin chye nga ga ai. Prat a lam lahkawng brang re ai shara hta du taw nga ai nga yang, gara lam lata la na re ai hpe n chye ai prat a mauhpa mungsung lam byin shangun chye nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a lam woi ya ai hpang de hkan nang yang she, lam madung ngu na hpe mu lu na rai nga ai. Shinggyim prat hta e hkrit tsang lam hte hpring rai taw nga ai sha n-ga, lam shut mat na zawn, htaw de le de zawn rai shangun ai gunglau lam ni hte hpring rai nna nga ai a majaw, anhte a matu shinglum dik ai lam ngu na gaw, sagu rem wa a hpang e galoi mung hkan nang nga yang she myit htep shimlum lam lu la na rai nga ai. Dai majaw, sagu hpung rai nga ai anhte ni gaw, sagu rem wa Madu Yesu a hpang de hkan nang nga ai lam chyu sha, kaja dik ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw, sagu rem wa n nga ai sagu hpung gaw, udat shara hpe tam n mu ai. Sagu hpung rai nga ai anhte gaw, ndai mungkan ga hta sak hkrung nga ai ten malu masha lu na matu tam ra ai. Dai gaw, shawng lam de matut hkawm na matu n-gun atsam ra ai a majaw rai nga ai. Kawn Kungdawn daw kaba 23 daw kaji 2 hta, sat li li ai udat shara e ngai hpe hpum shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa ai. Sagu hpung rai nga ai anhte nawku hpung gaw, kaja ai udat shara de du na matu, sagu rem wa Madu Yesu a nhtoi ngu na hpe ra nga ai. Mungkan lam hpe sha tam nga yang gaw, tam n mu ai sha, n hkru ai myit ni hte myit n dik rai masa lam ni sha byin hkrum chye nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 23, daw kaji 3 hta, nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a amying nsang a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Madu Yesu gaw shi a hkum shan rai nga ai asak muk hte n-gun ban ya nga ai. Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 51 hta, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai. Mungkan ga a asak hkrung nga na matu, ngai jaw ai muk chyawm gaw, nye a shan rai nga li ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Masum hta gaw, sagu rem wa n nga ai sagu hpung a matu, hkrum katut wa na, hkrit tsang lam ni kaw na, makawp maga ya na, masha n nga ai lam rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, sagu hpung rai nga ai anhte ni mung, sagu rem wa ngu na Madu Yesu hte arau nga nga ai rai jang, hpa hkrit tsang shara n nga ai. Roma laika daw kaba 8, daw kaji 39 hta, lahta tang na arai, lawu tsang na arai hte, hpan da mada, kaga hpa rai timung, anhte a Madu Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a tsawra ai hta na, anhte hpe n jahka kau lu na mi ai, ngu nna ngai myit hkrup nga nngai law, nga nna tsun da nga ai. Sagu rem wa Madu Yesu hte rau nga taw ai nga yang, sagu hpung rai nga ai anhte a prat gaw shimlum ai hte nga nga lu ai lam, Madu Yesu a hkrak ga sadi jaw da ai hpe bai sawn dum la nga ga. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 28 hta, ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai hkrum na n rai. Nye a lata na shanhte hpe gade e shangun la lu na n rai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni mung, kun dinghku a sagu rem ni rai nga ai. Tinang a madu jan a matu, tinang a madu wa a matu, bai anhte a kashu kasha ni a matu, aten jaw ai hku nna, shada da hkrum tsup ga shaga hkat ai, madat mara hkat ai, pawn ba hkat ai, hkap la ya ai, shada lam matsun madun ya ai, ndai lam ni hku nna, sagu rem wa a lit hpe kangka ai hku gun hpai na ahkyak nga ai. Kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni a matu tau nau hkyen lajang da ya ai lam ni galaw da ra nga ai. Ndai bat na, Marku a laika daw kaba 6 daw kaji 34 hta, shing rai shi pru nna, masha wunawng kaba mu mada ai hte shanhte gaw rem ai wa n nga ai sagu hpung hte bung nga ma ai majaw, shi shanhte hpe matsan dum nna law law shadum sharin ya mu ai. Madu Yesu gaw rem hkang na n nga ai sagu ni zawn rai nga ai anhte hpe matsan dum lama ai zawn, tinang a madu jan madu wa kashu kasha ni hpe kabai da nga ai kun, anhte hpe bai myit tsun la shangun ai. Sha na lu na, bu na hpun na, laika hpaji, makam lam ni hte seng nna, tinang a kuntung hku ngu na nawku hpung kaji hpe n kabai da ai sha, ngang kang ai hte kahkyin kamdin ai hku, bai shimlum ai kuntung hku nawku hpung kaji ni hpe gawde lu ai kaja ai sagu rem ni byin tai nga lu myit ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu, chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw pran wan daw hta 16 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Yeremia laika, daw kaba 23, daw kaji 1 kaw nna 6, chyum mungga daw 2, Ehpesu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 13 kaw nna 18, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 6, daw kaji 30 kaw nna 34, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.